BJP atum ke rat aphan kanghon kangjinso ave pusi APHLC kapangdak. Kheroni Navajyoti Club along Rongali Bihu kapaman pon. MLA Dorsing Ronghang hem Chomangkan pini pen rukhum chengpon tanglo. Saint Teresa Parish kechengsi chongmeipi kapaman. Chondro Rongphar pen methang ahem kachevangji aphan ahem asor pachini. Dongkamukam Waisong pathu aklam along nithom kepleng pini kejutsi Karbi Honghari Amei ningkan asek krungsai ameipi kapaman. Kardom, Birta Live pen neli birta than abangpi Sami Rupjalin Tissopi, non birta angton pen arjupon-ik sinang. Dolamara Malasi Hospital along ambulance service ave, laso ajok rat atum sungpiklo. Sonsi kacheleng atovar ta kaheno thektik. Deithor Rangsali Dipluso along kekim hospital along ta doctor anta ave. Hemkom hemrai pangramso si ajat asai ta avedetlo. La-an aphi ta local MAC mate KAAC EM Richard Tokbi pen sai dengponpe pusi APHLC Duarbagori aro maiphu Mondor Sing Ingti pen pangdakpon. VDC chairman ta rat aphan kanghon kangjinso ave pusi APHLC Duarbagori aro amaiphu Ingti Sangho pen pangdakponthu. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. Pen ke boje la dukan along sitame la sale list pu doji. I ko-an ador ma non, laso a sale list ta town committee pen bibe. Along tin a dukan along sitame itum langdam ke thedam longle. Lapen bandelo sitame hala expiry date. Je de aningkan kepartang abostu ta dak Dolamara along jorelo. Sitame Dolamara town committee atum lake chelangdunde. Lasi town kepamanji pute alanglitum abang kematha nangji abang ke lalo, alangtum development klempi nanglang rong aju kedam kevang. Ladak anote heloving heloving pen bepari atum vangpo, dak nangkenam nangkerepji aphan sitame ba nangkejorji atum sitame vangpo, lasi town man unji. Non abang ke Terapung Borpung ba Dipluso Dadora along a birik hanso pen akove pen lo ke town man un-e. Pen la keduk kelak arat atum la chek kechojor along la tax chen non chotchot pen ke Dolamara town man-i. Lasi town kepamanji pute alanglitum abang ke government pen ta facility van thek nangji. Non abang ke facility kevan thekji kali, non Dolamara bojar along lang kejunji aphan ta pakro pi vor thekthe. Hala non kedobom ke lake ha Congress pen kevan ala. Lasi chetherak meme ladak abang ke. Lasi ilitum chelangdam nangji abang ke lalo, Dolamara bojar along non ilitum an town pusi pulo. Sitame anda prang sa kejunji pusitame la nelitum arong pen la Kamson Phangcho bojar prang khuli dampo la anvetlo. La le kave pute ada prang thurkru pen sa jun kruk nangdim ta ave. Lapen rong arlo along tovar kaheno dopik labangso aputhak nanglitum ahin pen kopi puji? Lake kedamtang aningkan pen nelitum ta pubomlo, je Dolamara bojar along ke ilitum thekdam longlo. Je Sapjuri bojar along kenang un-e apha ok kethu ke Dolamara bojar along kenangjorji. Ba Behora bojar along Deobar arni kejor un-e kenang un-e bojar, dak apha ok ke Dolamara bojar along kenangpa-ikji. Tebonta tame Dolamara along town committee pu chekrong atum abang ke ladak kelangdun chari ave, lapen ke dak kechingthurji aphan sitame dak town committee kechekrong atum abang ke, alangtum abang ke aning apok pen ke mathathe. Athe mathathe mane lasonlo, kedamtang ahut sitame je town committee, town kedengdun ahut pen sitame halaso ahut pen sitame pulo, je town keparlo area an ke town committee pen hempiji pu ta chak. Kisuman atum halaso ahut netum ke town along dodunde pulo kisuman along. Sitame la town keparlo an aphan ke town committee pen hempiji pu pini arni pithekthe. Lapen ke ladak itum, ilitum thekdam longlo, town committee along pute bojar along sitame, bojar arni nilo pute supervise dun nangji, chelangdun charidun nangji. Ko-an pen ke, ko-an ador si kejor ma. Non ilitum Dolamara bojar along theklonglo, isivet amen thu sitame ador kaprek kaprek. Quality isivet amen thu sitame. Ba phurui the punon, ba bobok punon sitame, ok punon sitame ador belek belek do. Assam adangpi along Assamese ningkan kimi mate Rongali Bihu katalon pon along pachetongdunsi Kheroni Navajyoti Club kapathu aklam along Assamese ningkan kimi karcho mate Rongali Bihu paman pon. Bangso along kechengsi Rongali Bihu alama Navajyoti Club along meiphu pen ingthur pondet pen aphi chikimo pon pado. Bangso det pen ke Kheroni along arleng kesar lapen social worker atum aphan certificate alo pi pajir pon. Lapen det pen Rongali Bihu kekan padopon. Lapen osomar atum aphan ason ason kapathu pipon. Bangso along Assamese singer Ronit Sandilya pen danglo Kheroni along kethe keding atum chetongdun pen arong aje pen pachunpon. West Karbi Anglong Bureau Chief Joram Kathar reports. নমস্কাৰ, মই ৰণিত চালিল। আপোনালোকক সকলোকে, গোটেই অসমবাসীকে মোৰ তৰফৰ পৰা ৰঙালী বিহুৰ শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। ইয়াতে আমি সকলো ৰাইজে মিলি এই খেৰণি নৱজ্যোতি ক্লাবৰ প্ৰাংগণত বাকৰিত আমি বহাগী উদযাপন কৰিব ওলাইছোঁ আৰু সকলোৰ উপস্থিতিত এই ধুনীয়া এটা পৰিৱেশ সৃষ্টি হৈছে আৰু এইটো আমি বছৰে বছৰে কৰি থাকোঁ আৰু এইবছৰো কৰিছোঁ। গতিকে ভাবোঁ যে গোটেই অসমৰ লগতে আমাৰ গোটেই পৃথিৱীখনতে যাতে শান্তি, সমৃদ্ধি হয়, তাৰে কামনা কৰিছোঁ। সকলোৰে ভৱিষ্যতৰ উজ্জ্বল কামনা কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। মৰাৰ পিছতে এতিয়া আমি জা জলপান, বহাগী জলপানৰ ব্যৱস্থা কৰিছিলোঁ। সেই বহাগী জলপানটো আমাৰ ইতিমধ্যে চলি আছে আৰু যিসকল লোক আহিব তেওঁলোকে খাব পাৰিব, তেওঁলোকক আপ্যায়ন কৰা হ'ব জলপানেৰে। পিছতে আমি আজি ল'ৰা ছোৱালীৰ মাজত বিভিন্ন ধৰণৰ খেল প্ৰতিযোগিতাসমূহ পাতিম আৰু মহিলাসকলৰ লগত, মহিলাসকলৰ মাজত ৰছী টনা, মিউজিক চেয়াৰ ইত্যাদি খেলবোৰ পতা হ'ব আৰু কণ কণ ভাইটি ভণ্টিহঁতৰ কাৰণে আমি চিত্ৰাংকন প্ৰতিযোগিতাৰ ব্যৱস্থা কৰিছোঁ। আজি এইখিনিয়ে কাৰ্যসূচী আমি হাতত লৈছোঁ। Pini pen MLA Dorsing Ronghang ahem chomangkan chengpon tanglo. Hako penta bangso aron ke karlitang atum aphan akarjong chomrengme mate arnam along kapatodun longji aphan pura MLA Dorsing Ronghang ahem penta labangso chomangkan chengpon tanglo. Pini pen ke ruhum pon tanglo. Bangso chomangkan kapajut ponji arni lake non kevangji arni 18 arni pajut ponpo. Phuloni pen Birta Live apherangke Pinchong Rongpi report. Koilamati Saint Teresa Parish kechengsi chongmepi Jangmi 14 pen 17 arni paman ponji. Mondoli 15 kaparlo bang 300 armu chetongdunji. Koilamati OCD Reverend Father Xavier Jairaj, Chokihola PP Reverend Father Vinod atum chetongdunji pusi Tirikam Amei kongchunbang Kolomsing Teron pen pachini pon. News Desk, Birta Live. Ido, bang 12 atum angbong pen ke la Jonah ta inutlo. Dei. Minor, puke akibi atum, pu nangkoklo, aling alam pen ke translate ta nodalo, akibi atum abang te, anong chethang o de atum, apen hala ketok ta, akitap ta, angdengpi dopik, dei akitap de theo, ketok do. Lapen anong ta chethang pikpik, lapusi atum ke major pulo. Non minor atum ke anong ta la-an chethangthe, ketok, akitap along ta bihek ha, ong-edet apotsi latum ke minor pulo. Chinthong MAC constituency arlo Lumarchi Teron arong amekar Ram Rongphar pen Larlin Teronpi boche sonsi pen osomar banghini dolo. Seta inut arisomar Chondro Rongphar pen Larlin Teronpi ke katpon rapjuilo. Chondro Rongphar ta hem chevangsi Karbi customary law aron ateng pen kachingvai kachingsai ponpo. Madule theklong ta birta kebiji aphansi Ram Rongphar pen choningri pon. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Atum aphan neli kachophak pen alanglitum neli thengno an kevang pen nangkerap apot neli choro parlo. Kechengsi lasonlo, neli men ke Ram Rongphar. Lapen pu neli sopo aklenglo, Newton Rongphar. Pu abang ke kebilo, Nong-e Rongphar. Rong ke Lumarchi Teron arong, Chinthong constituency lo, PS ke Lumarchi PS lo. Lasi neli pherangke atum aphan kachophai nangkok alamthe abang lapulo. Neli hem asor inut sarpimar lapen risomar pen alam pu dokok amatsi neli pherangke atum aphan chohanglo. Amat morbar ju kedamtang amorbar ajo abang neli mena amat chethekdun longlok, adhora chupuridun loklo, amatsi arloso abang ta kecheng ke hem pen abang ke kadrappetlo, amat 1-2 ghonta angbong arloso abang hem chevangthujuilo, api apo hem si chedokoklo, amat pinso abang arisomar abang Chondro Rongphar pu labang non anta klangkledetlo, konat ne kaphit. Amatsi nelitum ta chiribom, amat non pu arni ta nelitum chetheklonglelang. Amatsi non rat atum aphan korte ingjir atum aphan jirpi jirpo atum aphan kachiningri abang lapulo. Laso amonit aphan nanglitum nihok le theklong pusitame thang areng ahu pepho phepin pen pesung sepin pen nepchek ra ilong adim nanglitum pasangvek pen ra nelitum aphan birta nangpi te nelitum ahin pen choro parji lapen nelitum dak longlok pen pulote ingsamjin pensi nelitum dak Karbi customary arlo aron do dak habe haren sarlar pen nelitum si ingsamjin pen chingki chingvai ponji pusi rat atum aphan neli nangchiningrilo. Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi Waisong Bathu Aklam along pini kejutsi Karbi Honghari Amei ningkan isek krungsai amei kapaman pon. Labangso along chopha pangjang pon alohi sarpo, manpeng, Ronghang Rongbong, Rong Arak, Karbi Recho Ramsing Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Rupsing Teron, EM, MAC atum pen jokjak ansose Karbi Honghari aron barim kemesenji lapen kechoklimji aphan pura chopha pangjang atum pen lamthe jaipon. Dongkamukam pen Birta Live apherangke Budbor Bey report. Hong asar, Hima asar, Hong asar, Longri Habe, Pinpo, Pinpomar lapen Karbi Jutang Chiri ahemphu Lindokpo atum kedo-an sa lapen ke neli kachemon nai, nepo phoron, nepai phoron, sarpi sarpo, riso ejang, kebi kethe, lapen dak Karbi Anglong, lapen atok ano pen kevang kurusar akehai kedo-an, lapen ke dak pini kachetong an abangphu bangphi atum aphan pini Karbi Honghari Amei along nangdun an aphan neli Hemphu Mukrang P Rasinja akardom pajirlo puthot kardom. Pini birta lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.